La noche en que vi a Tomás con la mano rota. El mundo se me derrumbó como un castillo de naipes bajo la lluvia torrencial de Ceuta. Su rostro, pálido bajo las luces parpadeantes del bar, me miró con una mezcla de súplica y rabia que me heló la sangre. Ricardo. No preguntes. Susurró. Pero sus palabras se clavaron en mí como el viento del estrecho, arrastrando secretos que ninguno de los dos podíamos seguir ignorando. Me llamo Ricardo. Y en esta ciudad fronteriza donde el mar se funde con el desierto, he construido un imperio de sombras. Dueño del El Faro Roto. Un bar escondido en las callejuelas empedradas de Ceuta, donde los marineros beben ron y los locales ahogan sus penas en vino tinto. Tengo 45 años. Una esposa que ya no me toca y un hijo que me mira como si yo fuera un extraño. Pero nadie sabe mi verdad, soy gay. Un secreto que cargo como una cruz desde que era un chaval en las playas de Tarifa, huyendo de las miradas de mi padre. Un pescador endurecido por el salitre. Ceuta es mi refugio y mi prisión, aquí. Entre moros y cristianos. El deseo se disfraza de amistad. Y el amor. De un trago más. Tomás llegó hace 2 años. Un chico de 28 de las afueras de Málaga. Con ojos verdes como el aceite de oliva y una sonrisa que iluminaba las noches más oscuras. Lo contraté como camarero porque necesitaba manos rápidas. Pero pronto supe que era más que eso. Era gay. Lo olía en el aire cargado de humo y jazmín que flotaba desde el mercado cercano. Al principio. Lo evité, las reglas del juego en un lugar como este son claras, no mezcles lo personal con el negocio. Y menos con los fantasmas que te persiguen. Pero Tomás tenía una forma de rozarme el brazo al pasar las copas. Un roce accidental que duraba un segundo de más. Y yo. Maldito seas. Respondía con un nudo en la garganta. Aquella noche de noviembre. El bar estaba a reventar. Era sábado. Y Ceuta bullía con el eco de la fiesta del Pilar, mezclado con el bullicio de los que cruzaban la frontera en busca de sueños rotos. Yo estaba en la barra, contando botellas, cuando oí el portazo de la puerta trasera. Tomás entró tambaleándose, la mano derecha envuelta en un trapo ensangrentado, el rostro contorsionado por el dolor. Los clientes ni lo notaron, el jaleo de risas y flamenco ahogaba todo. Pero yo lo vi todo, el moretón en su mejilla. La forma en que su cuerpo se encorvaba como si cargara el peso del peñón entero. ¿Qué coño te ha pasado? Le espeté en voz baja, arrastrándolo al almacén. El olor a vino agrio y madera húmeda nos envolvió como un sudario. Él se dejó caer contra las estanterías, jadeando. Nada. Ricardo. Un tropiezo. Mañana estoy como nuevo. Mentira. Lo sabía por cómo evitaba mis ojos. Por el temblor en su labio inferior. Le quité el trapo con cuidado. Y allí estaba, la mano hinchada. Los nudillos astillados. Como si hubiera golpeado una pared. O un rostro. ¿Quién? Dime quién te ha hecho esto. Tomás. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Pero no de debilidad, sino de una furia contenida que me aterrorizó. No es tu problema. Solo. Déjame trabajar. No lo dejé. Lo obligué a sentarse en una caja de cartón. Le limpié la herida con agua oxigenada que picaba como el demonio.
Y mientras lo hacía, nuestras miradas se cruzaron en ese silencio cargado de Ceuta, donde el mar siempre parece susurrar traiciones. Eres como un hermano para mí, le dije. Pero las palabras sonaron huecas. Porque no era verdad. Lo que sentía por él era un incendio lento. Uno que amenazaba con quemar todo lo que había construido, mi matrimonio falso. Mi reputación de hombre recto. Mi vida de mentiras. Esa noche, después de cerrar el bar, lo llevé a mi casa en las afueras. Una villa blanca con vistas al mar que compartía con Elena, mi esposa. Ella dormía, ajena a todo, con su rosario entre los dedos. Tomás se instaló en el sofá del salón. Y yo me quedé velándolo hasta el amanecer, recordando las noches en que soñaba con tocar su piel. Con confesarle que en este rincón de España, donde África nos mira de reojo, dos hombres como nosotros podían ser libres. Pero la libertad en Ceuta es un lujo, aquí. El escándalo viaja más rápido que el viento siroco. Al día siguiente, mientras él descansaba, salí a investigar. Ceuta es pequeña, los chismes corren por las tabernas como el vino por las venas. Pregunté a Manuel, el viejo tabernero de la Luna Mora. Y él me miró con esa astucia andaluza que no engaña. Tu chico, Ricardo, se metió en líos con los del puerto. Dicen que lo pillaron con un marroquí. En un callejón oscuro. Los tipos de la frontera no perdonan eso. Mi estómago se revolvió. Un marroquí. Tomás nunca me había hablado de nadie. Pero ahora lo entendía, las llamadas nocturnas que ignoraba. Las excusas para llegar tarde. Celos. Un veneno que no sabía que llevaba dentro. Me invadió. ¿Era eso? ¿Un amor prohibido al otro lado de la valla? Regresé a casa furioso, listo para confrontarlo. Pero lo que encontré fue peor, Elena. Mi Elena. Sentada junto a él en la cocina, riendo como no lo hacía desde hacía años. Es un buen chico, Ricardo. Cuéntame más de Málaga, le decía ella. Y Tomás, con la mano vendada, le sonreía con esa calidez que me robaba el aliento. En ese momento, algo se rompió en mí. No era solo celos, era el miedo a que él viera en ella lo que yo nunca podría darle, una vida normal. Sin sombras. Esa tarde, mientras Elena salía a misa, lo arrinconé en el jardín, bajo el olivo centenario que mi abuelo plantó. Dime la verdad, Tomás. ¿Quién te rompió la mano? ¿Ese cabrón del puerto? Él se tensó, su rostro palideciendo bajo el sol implacable. No es lo que piensas. Fue un malentendido. Maldita sea. Ceuta no perdona malentendidos. Si te metes con los de allá, te matan. ¿Es eso? ¿Estás jodiendo con un moro y te pillaron? Sus ojos se endurecieron. Y por primera vez, vi en él no al chico vulnerable, sino al hombre que había cruzado el estrecho huyendo de quién sabe qué demonios. Tú no sabes nada de mí, Ricardo. Nada. Tú con tu bar, tu mujer, tu vida de postal. Yo soy el que vive en las sombras. El que no puede ni besarte porque sabes que te destruiría.
Sus palabras me golpearon como una ola. ¿Besarme? ¿Él lo había pensado también? El aire se cargó de electricidad. Y antes de que pudiera responder, se acercó. Su aliento cálido contra mi cuello. Nuestros labios se rozaron en un beso robado. Desesperado. Que sabía a sal y a vino derramado. Fue breve. Pero suficiente para que el mundo se detuviera. Luego. Él se apartó. Temblando. No más. Ricardo. No más mentiras. Pero las mentiras solo empezaban. Esa noche, mientras dormía en el sofá, recibí una llamada anónima. Una voz ronca. Con acento ceutí puro, tu camarero es un problema. Patrón. Dile que se largue. O le rompo la otra mano. ¿Y a ti? Te cuento lo que sé de tus noches en el faro. Colgué. El corazón latiéndome como un tambor flamenco. ¿Quién? ¿Alguien del bar? ¿Elena? No. Imposible. Pero el miedo se instaló. Y con él. La sospecha. Tomás no era solo un amante potencial, era una bomba que podía estallar y llevarse todo. Los días siguientes fueron un torbellino. Tomás volvió al trabajo a medias. Sirviendo copas con la mano izquierda. Sonriendo a los clientes como si nada. Pero entre nosotros. El aire crepitaba. Un roce aquí. Una mirada allá. Promesas susurradas en el almacén. Te quiero. ¿Ricardo? Me dijo una noche. Mientras el mar rugía fuera. Pero no puedo ser tu secreto eterno. Yo asentí. Pero en mi mente. Las dudas bullían. ¿Y si su malentendido era más? ¿Y si me estaba usando para cubrir algo peor? Una semana después. El destino nos golpeó. Era la noche de la procesión de la Virgen de África. Y el bar estaba desierto, todos en la calle. Con velas y rosarios. Tomás y yo cerramos temprano. Y en la quietud. Nos entregamos por primera vez. En el piso superior. Sobre las sábanas que olían a lavanda de mi madre. Nuestros cuerpos se encontraron en un baile de pasión contenida demasiado tiempo. Sus manos, la buena y la vendada, exploraron mi piel como si fuera un mapa prohibido. Y yo. Por Dios. Lloré al sentirlo dentro de mí. Al entender que el amor en Ceuta no era un pecado. Sino un milagro. Pero los milagros duran poco. Al amanecer. Encontré una nota en su bolsillo, encuéntrame en el muelle a medianoche. No le digas nada. ¿JJ? ¿Quién coño era J? El celos volvió. Más feroz. Y esa noche. En lugar de ir a casa. Lo seguí. El muelle de Ceuta. Con sus grúas como esqueletos y el olor a algas podridas. Era el lugar perfecto para secretos. Lo vi allí. Bajo la luna. Hablando con un hombre alto. Moreno. Con cicatrices en las manos. Un marroquí. Sin duda. Se abrazaron. Y algo en mí se quebró. ¿Era eso? ¿Me había usado? Corrí hacia ellos. Cegado por la rabia. ¡Hijo de puta! ¿Esto es lo que querías? ¿Un polvo rápido al otro lado? Tomás se giró. Horrorizado.
Ricardo. No. Él es Javier. Mi hermano. Vino desde Tánger porque me salvaron la vida. El mundo se detuvo. Javier. No J de amante, sino de hermano. Me explicó todo. Tomás había sido atacado no por un romance, sino por defender a un amigo gay en un bar de la frontera. Los agresores eran locales. Ceutíes de pura cepa. Hombres que odiaban lo diferente y que ahora lo buscaban. Javier había cruzado el estrecho para ayudarlo a huir. Pero Tomás se negaba. Atado a mí. A este lugar. La vergüenza me invadió. Pero peor fue la revelación que siguió. Mientras hablábamos en la oscuridad, Javier me miró fijamente. Tú eres el dueño del faro. ¿Verdad? El que esconde su verdad como un cobarde. Y entonces soltó la bomba, tu hijo. Miguel. Lo sabe todo. Ha estado siguiéndote. Sabe de tus inclinaciones. Y está furioso. Mi hijo. Miguel. El chico de 19 años que estudiaba en la Universidad de Málaga. Pero que volvía los fines de semana. ¿Cómo? Las piezas encajaron, las miradas evasivas. Las llamadas cortadas. Él era el anónimo. El que amenazaba porque quería salvarme de mí mismo. O peor. Destruirme por hipócrita. Corrí a casa. El corazón en un puño. Elena me abrió la puerta. Pálida como la cal de las paredes. Ricardo. Miguel. Él lo ha dicho todo. Quiere que te vayas. El salón era un campo de batalla, Miguel de pie. Con los puños cerrados. Lágrimas en los ojos. Eres un mentiroso. Padre. Te vi con él en el almacén. ¿Y mamá? ¿Qué hay de ella? Grité. Lloré. Supliqué. Elena. Mi Elena. Que siempre había sospechado pero callado por amor a la familia. Se derrumbó en una silla. Lo sabía. Ricardo. Desde hace años. Pero por Dios. ¿Por qué no me lo dijiste? La traición no era de Tomás, era mía. Hacia ellos. Hice la llamada más difícil de mi vida, despedí a Tomás esa misma noche. No por odio, sino para protegerlo. Vete con Javier. Ceuta nos matará a los dos. Él me miró como si le hubiera arrancado el alma. ¿Y se fue? Dejando un vacío que el mar no podía llenar. Las semanas siguientes fueron infierno. El bar se vació, los rumores corrían como el levante. Miguel se fue a Málaga para siempre. Jurando no volver. Elena pidió el divorcio. No con rencor, sino con una tristeza profunda que me rompió más que cualquier puñetazo. Te quiero, Ricardo. Pero no puedo vivir una mentira. Yo me hundí en el alcohol. En las noches solitarias mirando el estrecho. Preguntándome si Tomás había cruzado ya. Hasta que una carta llegó. Escrita con su letra temblorosa, estoy en Málaga. Con Javier. Pero mi mano se curó gracias a ti. Y mi corazón. Espera por un hombre valiente. Vuelve a ser tú. Ricardo. Luego. Búscame. El clímax llegó en Nochebuena.
Ceuta nevada. Un milagro raro. Cubría las calles de blanco. Fui al muelle. Donde todo empezó. Y allí estaba él. De vuelta por alguna locura del destino. Nos abrazamos bajo la nieve. Y por primera vez. No me importó quién mirara. Perdóname. Le dije. Fui un cobarde. No. Respondió. Besándome con la pasión de un flamenco gitano. Fuiste humano. Y eso basta. Regresamos al bar juntos. No como jefe y empleado. Sino como amantes. Elena. En su nueva vida. Nos bendijo a su manera, una nota que decía: sé feliz. Por los dos. Miguel. Después de meses de silencio. Llamó: papá. Ven a verme. Hablemos. Ceuta no cambió, sus vientos siguen trayendo secretos. Pero nosotros sí. En este rincón de España, donde el mar une y separa, aprendí que el amor no es una sombra, sino una luz que quema. Y Tomás, con su mano curada y su sonrisa eterna, es mi faro. El roto, pero el mío. El invierno en Ceuta se arrastra como un amante reacio, con vientos que aúllan promesas rotas desde el otro lado del estrecho. Después de esa noche buena, Tomás y yo intentamos construir algo real. Pero la realidad de esta ciudad fronteriza es un laberinto de miradas acusadoras y susurros en las tabernas. El faro roto reabrió sus puertas. Pero ya no era el mismo refugio, ahora. Cada copa servida era un recordatorio de lo que habíamos perdido y ganado. Tomás trabajaba a mi lado. Su mano derecha aún rígida pero fuerte. Y en las pausas, nos robábamos momentos en el almacén, donde el olor a barriles de Jerez se mezclaba con el de nuestra piel sudada. Pero la paz era frágil. Una mañana de enero, mientras barría la entrada cubierta de arena del desierto, vi a un grupo de hombres en la esquina, ceutíes de los duros, con camisetas de fútbol del AD Ceuta y tatuajes que hablaban de lealtades antiguas. Al frente, Pepe el matón. Un exmarino que había perdido una pierna en el servicio y culpaba al mundo de su cojera. Me miró fijamente, escupiendo al suelo. Oye, maricón, ¿sigues con tu putito? Cuidado. Que aquí no todos olvidamos. El insulto me heló. Pero no respondí. ¿En Ceuta? Las palabras son balas, mejor guardar la munición. Entré y se lo conté a Tomás, que estaba puliendo vasos con esa concentración suya que me enamoraba. Déjalos, dijo. Pero sus ojos verdes se oscurecieron. Pepe es el que me rompió la mano. Lo supe después. Él y sus amigos. Por defender el honor de Ceuta. La rabia me subió como bilis. ¿Por qué no me lo dijiste? Podríamos haberlo denunciado. ¿Y qué? La policía aquí es como el viento, viene y va sin cambiar nada. Somos los otros. Ricardo. Tú lo sabes mejor que nadie. Tenía razón. Yo, que había vivido décadas escondiéndome, ahora exponiéndonos a ambos. Esa noche, el conflicto estalló de verdad. Pepe y su pandilla entraron al bar al cierre, borrachos de cerveza y odio. Camarero. Una ronda para los hombres de verdad.
gritó Pepe, señalando a Tomás con su muleta. Serví las copas en silencio. Pero cuando Pepe rozó la mano de Tomás al pagarle, un roce deliberado. Provocador. Algo se encendió en mí. Tócame a él otra vez y te arranco la otra pierna. Cabrón. El bar se congeló. Pepe se rió. Pero era una risa hueca. De lobo acorralado. Vaya. El patrón defiende a su zorra. ¿Sabes qué, Ricardo? Tu hijo nos lo contó todo. Miguel. El buen chico. Dijo que eras una vergüenza para Ceuta. Miguel. Otra puñalada. ¿Mi hijo? Que había prometido perdón. Ahora alimentando el fuego. Tomás intervino, empujándome atrás. Salid de aquí. Ahora. Se fueron. Pero no sin prometer venganza. Esa noche. No dormimos. Hicimos el amor con urgencia. Como si fuera la última vez. Susurrando juramentos en la oscuridad. No te dejaré ir. Le dije. Trazando las cicatrices en su mano. Eres mi salvación. Tomás. Pero las salvaciones en Ceuta vienen con precio. Días después. Recibí una visita inesperada, Javier. El hermano de Tomás. Cruzando de nuevo la frontera con una mochila raída. Vengo a llevarme a Tomás. Dijo sin preámbulos. En el café de la Plaza de los Reyes. Allá en Tánger. Hay trabajo para él. Lejos de esta mierda. Tomás lo negó al principio. Pero yo vi el conflicto en su rostro, el lazo de sangre contra el de corazón. No puedo dejarte. Ricardo. Pero Javier tiene razón, aquí nos matarán. La decisión fue mía. La más difícil. Lo animé a ir. Mintiéndome que era temporal. Vuelve pronto. Te esperaré. El beso de despedida en la estación de autobuses fue un adiós disfrazado. Con el mar de fondo rugiendo como un testigo indiferente. Sola de nuevo. Ceuta me aplastó. El bar languidecía, los clientes fieles huían de los rumores. Elena me llamó una noche. Su voz suave como el vino de Jerez. Ricardo. Miguel está mal. Viene a Ceuta mañana. Quiere verte. No lo dejes escapar. Acepté. Pero el reencuentro fue un desastre. Miguel llegó con ojeras. El pelo revuelto. Y un rencor que olía a traición. Nos sentamos en el salón de la villa. Ahora vacía sin Elena. Padre. Lo hice por ti. Pepe y esos tíos. Les dije lo tuyo para que te espabilaras. Para que dejaras esa vida de mierda. ¿Espabilarme? Me pusiste en la mira. A Tomás le rompieron la mano por tu culpa. Él lloró entonces. Un llanto de niño perdido. No quería. Solo odio verte fingir. Mamá sufre. Tú sufres. ¿Por qué no lo asumiste antes? Hablamos hasta el amanecer. Desenterrando fantasmas, mi infancia en Tarifa. Donde mi padre me pegaba por ser blando, su adolescencia viendo mis ausencias. Al final. Un abrazo torpe. Un perdón a medias. Te quiero. Hijo. Pero el amor no se juzga.
Se fue prometiendo cambiar. Pero el daño estaba hecho. Pepe escaló, una noche. El bar amaneció con pintadas, maricones fuera, y una ventana rota. Llamé a la policía. Pero el sargento, un viejo conocido, me miró con lástima. Ricardo. ¿En Ceuta? Las familias mandan. Pepe es sobrino del alcalde. Olvídalo. No podía. Organicé una reunión en la plaza, bajo el monumento a la Virgen, invitando a todos, clientes, vecinos, incluso a Pepe. Ceuta es frontera, pero también hogar. Basta de odio. La multitud murmuró. Algunos aplaudieron. Otros escupieron. Tomás, que había vuelto en secreto por Javier, estaba a mi lado. Su mano en la mía bajo la capa de la noche. El clímax de esa asamblea fue brutal. Pepe se levantó. Muleta en mano. Este cabrón nos roba el orgullo. Su puto camarero es un degenerado. Y entonces, la sorpresa, Javier irrumpió desde la multitud. Con pruebas en el bolsillo, fotos de Pepe traficando con la frontera. No drogas, sino gente, inmigrantes desesperados que pagaban por cruzar. Míralo ahora. El héroe, gritó Javier. La plaza estalló en caos. Pepe huyó cojeando. Y la policía, esta vez de verdad, lo atrapó esa misma noche. El secreto de Tomás no era solo su orientación, era su coraje. Haber documentado todo para protegernos. Pero la victoria fue agridulce. Miguel, al enterarse, cortó lazos de nuevo. Usaste mi dolor para esto. Eres egoísta. Elena me dio. Pero el abismo con mi hijo se profundizó. Tomás y yo, exhaustos, nos refugiamos en la playa de la Cortadura, donde el mar lamía las rocas como un amante paciente. Valió la pena, me dijo, besándome la sien. Por nosotros. Sin embargo, el conflicto interno me carcomía. ¿Era yo digno de él? Una noche, solo en el bar, encontré una carta de Miguel, para... Lo siento. Vuelvo en Pascua. Enséñame a ser valiente como tú. Lágrimas cayeron sobre el papel. Y supe que la redención empezaba. La primavera en Ceuta despierta con la ferocidad de una amante celosa, trayendo jazmines que perfuman las callejuelas y vientos que arrastran polen del desierto. Después de la asamblea, el faro roto renació como un fénix, clientes regresaron. Curiosos y solidarios. Y hasta el alcalde envió una corona de olivo como disculpa velada. Tomás y yo éramos el secreto a voces. Pero en lugar de escándalo, hubo una tregua tácita. Los maricones del faro sirven el mejor vino. Bromeaban los viejos. Y nosotros reíamos. Aunque el peso de las sombras persistía. Pero el verdadero conflicto ardía en mi interior. Un fuego lento de dudas que Tomás notaba en mis silencios. Una tarde, mientras preparábamos tapas para la fiesta de San Isidro, me confrontó en la cocina. Ricardo. Estás lejos. ¿Es Miguel? ¿O yo? Suspiré, limpiándome las manos en el delantal manchado de aceite. Es todo. Elena se casa de nuevo. En Cádiz.
Me invitó. Como amigo. ¿Y Miguel? Dice que viene. Pero ¿y si es otra trampa? Tomás me abrazó por detrás. Su pecho contra mi espalda. Un gesto que me erizaba la piel. La familia no es una cadena. Amor. Es un lazo que se elige. Elige la tuya. Sus palabras eran poesía andaluza. Pero la vida no era un poema. Esa noche, Elena llegó sin avisar. Radiante en un vestido blanco. Con su prometido. Un profesor de historia de Sevilla. Cenamos en la villa. Un cuarteto bajo las luces tenues. Ricardo. ¿Te veo bien? Dijo ella. Tocando mi mano. Tomás es un buen hombre. Él se sonrojó. Y por un momento, el pasado se disipó. Pero Miguel irrumpió como un temporal, llamó furioso. Mamá se casa y tú estás con él. ¿Cómo lo explico a los abuelos? No expliques nada. Sé tú mismo. Hijo. Colgué temblando. Y Tomás. Testigo silencioso. Me miró con esa compasión que duele más que la ira. Déjalo ir. Ricardo. O nos destruirá a todos. La traición vino de donde menos lo esperaba, Javier. El hermano de Tomás. Que había sido héroe. Ahora pedía dinero. Para el negocio en Tánger. Dijo por teléfono. Pero su voz tenía un filo codicioso. Tomás se negó. Y la grieta se abrió. Es familia. Insistió Javier en una visita sorpresa. Tú le debes todo. Le debo a Ricardo mi vida. Replicó Tomás. Y la discusión escaló a gritos en el bar vacío. Yo intervine. Pero Javier me miró con desprecio. Tú lo corrompiste. En Málaga era normal, aquí. Lo convertiste en esto. El golpe fue bajo. Y Tomás palideció. Esa noche. Discutimos por primera vez. Él es mi sangre. Gritó Tomás. ¿Y yo qué soy? ¿Tu capricho? Eres todo. Pero el daño estaba hecho. Tomás se fue a casa de un amigo. Dejando un vacío que el vino no llenaba. Solo. Reviví los recuerdos, nuestro primer beso. La nieve de Nochebuena. ¿Era esto el fin? El clímax inesperado llegó en la romería del Rocío. Cuando Ceuta se vacía por las peregrinaciones. Miguel apareció en el bar. No con rabia, sino con una mochila y ojos arrepentidos. Papá. Lo siento. Fui a terapia en Málaga. Entiendo ahora. Un poco. Lloramos juntos. Y le conté todo, mi miedo. Mi amor por Tomás. Tráelo de vuelta. Me dijo. Por ti. Lo busqué en las playas. Al amanecer. Donde el sol teñía el mar de oro. Tomás estaba allí. Tirando piedras al agua. Su silueta contra el horizonte. Javier se fue. Pidió perdón. Pero yo. Dudo. Ricardo. ¿Podemos ser felices aquí? Lo abracé. Y en ese abrazo. Confesé mi secreto más profundo, cuando era joven. Tuve un amante en Tarifa. Murió en un accidente.
Y juré no volver a amar. Tú rompiste eso. Quédate. Y lo enfrentaremos. Volvimos juntos. Renovados. Miguel se quedó unos días. Ayudando en el bar. Y hasta Elena envió una foto de su boda, para tu nueva familia. Pero la sorpresa mayor fue Pepe, desde la cárcel. Escribió una carta. Me equivoqué. Ceuta cambia. Perdóname. No lo hice del todo. Pero lo leí en voz alta a Tomás. Y reímos. El amor. En su crudeza. Nos había forjado. El verano en Ceuta es un horno. Con el sol que quema la piel como un beso traicionero y el estrecho que trae ecos de África en forma de calor sofocante. Después de la reconciliación con Tomás, creí que habíamos domado las tormentas. Pero Ceuta guarda celosamente sus secretos. Y el nuestro estaba a punto de desatarse en un torbellino de malentendidos que nos dejaría tambaleando. Todo empezó con una invitación inocente, el Festival de la Almendrada, donde los dulces de almendra se reparten como bendiciones y la música morisca se funde con el cante jondo. Tomás y yo fuimos como pareja. De la mano por primera vez en público. Ignorando las miradas. Miguel estaba allí. Con una chica de Málaga. Y por un rato. Fue perfecto, risas. Vino helado. Bailes bajo las guirnaldas. Pero entonces. Apareció Javier de nuevo. No solo. Sino con una mujer marroquí. Fátima. Que cargaba un niño en brazos. Es mi sobrino. Explicó. Pero sus ojos evitaban los de Tomás. Durante la cena. Bajo las estrellas. Fátima soltó la bomba casual. Javier me contó de tú. Amigo en Ceuta. Dice que lo escondes por vergüenza. Tomás se congeló. El tenedor a medio camino. ¿Qué amigo? ¿De qué hablas? Javier palideció. Era una broma. Hermano. Olvídalo. Pero el daño estaba sembrado. De vuelta en el bar. Tomás me confrontó. Su voz un susurro afilado. Ricardo. ¿Hay alguien más? ¿Antes de mí? No. Es una mentira de Javier. Pero la duda se instaló. Un veneno lento. Recordé mis noches solitarias antes de él. Los flirteos fugaces en el puerto. Pero nada serio. Aún así. Tomás se alejó. Durmiendo en el sofá. Su mano buena evitando la mía. El malentendido escaló cuando Miguel, queriendo ayudar, investigó. Papá. Javier es un estafador. Pidió dinero a todos. Usando tu nombre. Llamé a Javier. Furioso. Déjanos en paz. Él colgó. Pero no antes de soltar, dile a Tomás que su amor es un fraude. Ricardo. ¿Recuerdas a Antonio? El de Tarifa. No murió en accidente, lo mataste tú con tu cobardía. El pasado resurgió como un cadáver. Antonio. Mi primer amor. Había muerto en un choque huyendo de mi padre. Que nos descubrió. Yo no lo detuve, huí. ¿Era eso asesinato? Lloré solo. Y cuando Tomás lo supo, por una carta anónima de Javier. Explotó. Me usaste para olvidar. Eres un monstruo. Huyó al muelle.
Y yo lo seguí. El corazón en llamas. Bajo la luna llena. Gritamos verdades, mi culpa eterna. Su miedo a ser segundo plato. Te amo. Joder. Antonio fue ayer, tú eres mi mañana. Pero el clímax fue Javier irrumpiendo. ¿Ebrio? Con una navaja. Todo por dinero. Tomás. Dame lo que te dio Ricardo. Luchamos en la oscuridad. El mar como testigo. Miguel llegó. Alertado por un vecino. Y lo redujo. La policía se lo llevó. Confesando todo, deudas. Mentiras para encubrir su tráfico. Tomás. Herido en el alma. Me miró desde el suelo. Perdóname por dudar. Nos abrazamos. Sangrando pero vivos. Elena llamó al amanecer, fuerte. Ricardo. Como siempre. Y Miguel, somos familia. Pase lo que pase. El verano terminó con nosotros más fuertes. El bar lleno de aliados. Pero el secreto de Antonio quedó enterrado. Un fantasma que nos unió en vez de separar. El otoño en Ceuta pinta las hojas de los ficus con tonos ocres. Un tapiz melancólico que refleja el ciclo de pérdidas y renacimientos. Después del drama con Javier, Tomás y yo nos curamos en silencio, tejiendo nuestra vida con hilos de confianza renovada. El faro roto se convirtió en símbolo, noches de poesía flamenca donde cantantes gitanos hablaban de amores prohibidos. Y clientes, hombres y mujeres, compartían historias de sus propios secretos. Miguel visitaba más, trayendo a su novia. Y hasta planeamos un viaje a Málaga juntos. Como una familia improvisada. Pero Ceuta no suelta fácil, el último conflicto fue el más visceral. Uno que me obligó a elegir entre el pasado y el futuro. Una carta llegó de Tarifa, mi hermana Carmen. La única que quedaba de mi sangre. Agonizando de cáncer. Ven. Ricardo. Antes de irme. Necesito saber quién eres de verdad. Dudé. El miedo como un ancla. Tomás me empujó, ve. Por cierre. Lo hice. Solo. Cruzando el estrecho en ferry. El mar agitado como mi alma. En la casa familiar. Con olor a sal y recuerdos. Carmen me confesó, papá mató a Antonio. No fue accidente, lo empujó al coche por vergüenza. ¿Y tú? Lo viste y callaste. La verdad me destrozó. Lloré sobre su cama. Confesando mi amor por Tomás. Mi vida en Ceuta. Perdóname. Hermana. Ella sonrió débil, vive por los dos. Ama sin cadenas. Regresé cambiado. Pero el clímax me esperaba, Pepe. Liberado por buena conducta. Esperó en el muelle con una pistola. Por mi orgullo. Maricón. Disparó al aire primero. Un trueno en la noche. Tomás. Que me seguía. Gritó, no. El caos, rodamos por las tablas. El mar rugiendo. Miguel. De visita. Intervino. Desarmándolo. La policía llegó. Y Pepe. Esposado. Sollozó, perdí todo por odio. Ayúdenme. En la comisaría. Lo visité. Ceuta nos rompe a todos.
Elige mejor. Él asintió. ¿Roto? De vuelta. Tomás y yo nos curamos en la playa. Al amanecer. Elegí. Le dije. Tú. Nosotros. Miguel abrazó a su tío Tomás. Y Elena envió flores, orgullosa de ti. Ceuta sigue siendo frontera. Pero ahora. Nuestro amor es el puente. En este rincón español. Donde el sol besa el desierto. Encontramos humanismo en la vulnerabilidad. Y en las noches. Con Tomás a mi lado. Sé que el temblor inicial fue el comienzo de una luz eterna.